Ada pradina sing magamelan, pesu. Cang sing gamel ada nyelise. Dodo cang pelih kandonge sing magamelan. Cara teka main nak kaya. Gamel mah sing alih, sing gamel mah tetap kaya. Masih ingat tradisi dulu. Tidore nang cang, cang pidan pering gigi aja. Cang anak pidan bepepat main ke pering. Oh, upas ci mai. Ah. Kemudian. Penabuh, cang penabuh pering. Pering. Ah. Kemudian mai. Drama. Nu ci ngortang drama. Drama gong pidan lais. Lais nih pemainnya dini ada besik. Iya. Di puri. Iya. Anak Agung, ani nu tuh. Ani nu nyen. Agung Kali. Kali Agung. Gong Kari, Kali Agung. Oh, ada mah Gong Kari, Kali Agung. Oh, pemain drama. Ada bo anu, bo Kristen ukurannya. Kristen engken? Gereja, gereja. Hei! Cuma mau bener. Itu kenyataan, Cang. Adi Dua Agung ke tangki. Apa Dua Agung penyakit itu tadi bilang, cuma bilang Dua Agung. Biar apa aja baru kayak penyakit. Oh, pidan lain, drama. Drama lain. Wih, sing pulas-pulas. Kenapa? Pak, kamu itu nggak lewat, pering, demak, berangkat. Igal. Igal. Lain pidan drama. Peteng lemah tuh. Wih, sing pulas-pulas. Kalender 30, bisa ngigal ping 35. Gitu, pidan. Pidan. Hah? Lais. Lais. Jani. Ada ngupah. Oh, dramane sing ada ngupah. Ada ngupah. Sing cang matakon. Adi bisa dramane sing ada ngupah. Cang nawang. Nawang, ya. Karena dramane sing ada ngupah, cang nawang. Karena dramane muluk-muluk. Drama gong umum, drama gong muluk-muluk. Melah ngomong. Ya, di melah bukti, waduh. Bukti apa yang bukti? Hati-hati berbicara di depan publik, masyarakat, penonton, makanya masih tetap mencintai drama gong. Drama gong adalah ciri khas kebudayaan Bali untuk menyampaikan informasi lewat kesenian. Tumben kang ayah, iko paling ci, bas liwatan ci wanen. Mara drama sing laku ngelék-lék, drama nguluk-nguluk. Drama nguluk-nguluk. Drama sing oyong-oyong, dodong, pasang dia kan. Dodong, gamelan pasang dia kan. Yang drama dadi gamelan, ini nak calonarang, dong, dia kan. Nak umum ida dani di Bali, pokoknya ngawang drama gong nguluk-nguluk. Aduh, nguluk, melang mukiang, ah. Cang mukiang. Amun sing bidan, cang. Amun sing bidan mukiang. Engken. Laporan cang. Dija laporan cang? Cang sing demen main hakim sendiri. Nah, laporan kija, laporan kija. Ya, ya, di Mores. Bungut ci. Polres, bungut ci. Mores, Polres. Nah, kena emosi kengkenan. Jangan mesti ngidang-ngidang. Dia liunan munyi terserah cing lapor, yang penting cang nu cenik mabalih drama gong di Center drama tuh nguluk-nguluk. Buktine? Ada putri jadi pesu aja, oh, dayang-dayang. Yang ngomong putri ini, "Bibi, Bibi, dong tingakin yuk i kupu-kupu di taman." Bekaruan di Center di taman. Pesu patih, wih, sugita, pesu, wah, majalan cara buruh karung-karung, wah. Woi, baru banyak sami di bencingah, bekaruan beton di bencingah. Ring drama nguluk-nguluk, makanya drama sing ada ngupah. Oh, dramane? Nguluk-nguluk. Yen calonarangé? Luwung. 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 Patuh calonarang nguluk-nguluk. Dia ngawak sih ngomong. Cing ke calonarang ada orang sing nguluk-nguluk. Cing ada cang tu. Orang itu guna ke sutradarane. Ijo ngomong. Memarakan ijo. Di Tanjung. Karang pun di Pering, lepek di Tanjung orang. Cerita, jangan demikian. Oh. Haris. Oh. Oh, iya. Pemain drama? Ya, main kuliah sih kan. Oh. Oh, main kuliah jurusan apa? Nah, jurusan Bangli. Nah. Ah? Jurusan Bangli berapa tuh? Jangan metakon, Ji. Tapi ci itu tersinggung, nah. Sing? Apa makada dramane sing ada ngupah? Bukan karena keke nguluk-nguluk sing kayak drama. Mana itu? Drama bukan nguluk-nguluk. Man? Anak, ini, ane timpal jangan berbelah. Ane ajak-ajak ngidol sing. Ih, men diudano? Ane diubung tuh. Ah. Oh, mati. Bode woyang. Oh, mati. Mati. Oh, gingsir. Di Pari Gangsar. Gangsar. Bahan kencing manis, mati, Mas. Bode woyang. Onyang itu moyong. Oh, ya, partner cili Bangli, Idolar. Idolar. Ah. Bo di Betara Yang Guru moyong mati. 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 Wih, nyudana. Mati. I Gingsir. Mati. I Dolar. Mati. Konyang mati. Konyang. Benci benar mati. Ada. Nak di dalam puri nak ngaé drama gong. Cing udiang di tiang ngigel calonarang dini. Barang ya. Ah, I Dolar di. Tuh. Wah, Jo, dalem. Dalem. Artinya yang I Dolar ngigel harus ada Pétruk. Harus ada Pétruk. Yang di tiang itu barang cing yang kamu. Barang. Nah, Betara ini di dalam di pring nak mawali. Begitu? Nah, di mana yang masineb di puan cang nyak berangkat kamu. Oh, dalam puri. Nyak ci berangkat. Bareng kamu nih. Ah! Udah cang ada ci mati. Nah, cai sing bani ngelek-lek, cang tanya. Lu coba-coba, anak generasi jangan coba-coba dengan orang tua. Orang tua, adanya orang tua itu kena. Orang tua itu anak muda, anak muda karena orang tua, orang tua anak muda. Ci, cang ai cai anak muda, cang ngidang. Yén ci jelema muda ngidang anak tua. Yén cang ai cai cek ngidang. Yén cai ngaé cang sing karuan dan jungut cangé sing berangkatan cai. Bisa-bisa bungut sini mau bisa bungut cangé. Maaf. Dia sombong ci. Maksudnya nggih? Ada sombong ini maksud ini? Busan ditu sing mau payah. Hah? Cai sombong. Istri ngaba wédang. Hah? Bukan PKK tuh, anak muda mau di STT tuh. Ah, STT. Eh, blau, blau. Wédang eh. Nggih. Ci, ci, kopi susu mah. Ai. Ci wédang. Kata niki sanganan. Sanganan. Di samping sini. Ah. Pak Blau, Pak Blau. Bodoh ya. Pasang tangan munetan. Aduh, cewek lengah. Ali mau sing berangkat ajak mau foto. Mau foto tepuk ci cang mau foto. Bener, ané ajak dua tuh udah. Ah. Ané misi. Ingat. Happy tuh tuh udah ada. Selfie tuh. Bungut ci happy. Mau foto di dia tuh selfie ya. Nah, ajak apa orang anak itu ajak suruh salah lo kenang gitu. Iya di jang paling tua gue nih kenang. Mau foto selfie ada nih. Nah, yang penting kan misi pi. Nah, kata saya, Ah. Ngamblek. Ngamblek. Yang gitu. Butuh klot kau nih. Ah. Cewek, kata. Nah, kau nih sing aduh. Ini kadangnya cicing rabies lah nih. Makanya mau takon kencang. Misalnya tuh. Apa nyak luh-luh cewek-cewek nyapa aja cang. Kira-kira. Cang teori cang lah. Teori apa? Teori cangé do re mi. Bahan uji cewek. Teori do re mi pasti man cewek. Cewek itu. Oh, cewek bener gitu dunia. Teori. Rengkang sih. Ah. Eh, do re mi. Ah. Lalu pedang. Do re mi. Eh, apa? Foto nih. Selfie. Oh, selfie. Sang mani min mani mai di tempat yang aja. Cewek liwat. Hah? Do re mi. Ben ada cewek liwat. Do re mi. Tako keri do re mi kempuak. Bangko. Bangko payu cewek sing man. Bas liunan teori kepering. Jangan nyak kali cewek bidang main. Kepering. Kepering. Bermodalkan 10 P bawa cewek pering ke Bali. Main enak dua. Ija tuh teori satu urut gue ngidang man cewek. Bukti? Bukti nggih. Pelajarilah situasi kondisi cewek di pering. Oh. Men suba belajari? Kalau sudah kita pelajari situasi kondisinya, tembak dengan P. Apa tuh? Pendekatan lebih awal. Ais. Sing, cewek, cewek. Do, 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 re, beban beliné. Re, rekening di beli liu misi angka. Ipes sing ada. Oh, pendekatan. Pendekatan. Di subani. Kalau sudah dekat, kita kuasai cewek itu tembak dengan P. Apa tuh? Pacaran. Beda jenis, mudah-mudi pasti pacaran ya. Oh, pacaran. Bener. Yang suba pacaran. Cinta sama cinta aja bener. Tembak dengan P. Apa tuh? Badik pinang mai ke pering. Banyak lah keturunan, lah. Oh, badik pinang. Bener. Di subané badik pinang. Kedua belah pihak sama-sama setuju. Ah. Pering lawan Bangli. Ah. Tembak dengan P. Apa tuh? Perkawinan. Mimi China. Oh, ya, yang nganten sing ada yang nganten. Tembak dengan P. Apa tuh? Perkosa. Ah. Mengawak. Sudah bertaruh nunggulinnya mau perkosa. Ibu-ibu ini mau balik perkosa. Melecehkan kaum wanita, ci hukum, ci kenen. Bungut ci perkosa. Boleh. Bungut ci perkosa, P ci man. Apa tuh? Polisi. Boleh, Bang. Yén bu polisi, B ci P man. Apa tuh? Penjara. Semua apa? Di penjara, bu ci ngoyong. Makan ci sing enak, tidur ci sing nyenyak. Itu ngereres bu ci gini, gini, gini. Asal bu ci ngereres di penjara, tembak dengan P. Apa tuh? Pengabénan. Ajak ci di situ. Indah dan bagus. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Macet di jalan. Ada nak metakon, "Wénten napi niki macet, Pak?" "Wénten pengabénan." "Sira mati?" "IP." Petruk. Wow. Apa men orang ci? Pendekatan tuh orang ci kan. Wah, apa teori soléh-soléh ke bumi seni, apa teori perkosa bu ci. Dia nak tua tutur ini. Keseliwatan saya, maunya ramen, jodoh ini, tidak mematian pergi wah, ya. Terus sangat, terima. Karena generasi karena perubahan, ada kemajuannya luar biasa. Pemikiran juga canggih. Tapi jangan sombong. Ingat, pertandingan, di mana pun pertandingan cuma dua, kalah dan menang. Anda menang, saya kalah, saya terima dengan lapang dada, Pak. Tapi jangan sombong, kemenangan Anda di mata saya kecil. Tapi ingat, akan menjaga doang. Dasar itu cocok. Miagan aku kan makanya dia. Nyén ngajakin ci miagan? Mencai. Eh, cang ajak dua, cang kelawan cai menyama. Ada dini ngaturang ayah. Bener tuh nak saling masiang ya tuh nak dia cang kayak tuh ci dengeng ci gini. Tuh itu nasi bungkus dengan sana tuh nak ya mah kalau. Tuh cang kayak ini aku tuh sing cang megelit. Wah, mati pengabénan Petruk. Ya mati cicing itu. Makanya dia nek icang banget teori ini jelek-jelek. Ya, teori jelek menjadi jalan. Jagat nih genggen bu kerupuk bu bilang. Ada perintah. Ada perintah. Iya. Uli Sang Nata Ratu. Betul. Klian penakin. Benar, kliannya ada mereka kliannya. Aduh. Di klian sih ada kakudiaman. Penakin jadi sing penakin wajar klian teko, kemudian kasih penakin. Oh gitu. Ragu nih. Prajuru nah, dan cuma di penakan, teko jelas ada pada ros, genggen. Yang sing ada bener prajuru kan, teko untung udah sama sama. Oh gitu. Nah, dia waktu lah kan tangkap gitu. Oh gitu. Mau sang bumi ini. Raga wak memanjat. Benar. Warna jero klian. Jero klian di situ ceritanya. Lho, beli. Hah? Sangkep. Sangkep. Beli. Beli, nggih. Kan sangkep kan pang uning pang bersih. Pang bersih. Nih, beli nganggo susu pembersih. Adi gitu. Biasanya pang nyalung kan citra wae. Bener, beli. Citra beli kawan. Dia ngalah kulit. Bungut citra beli. Tulis ci batis. Ya kan? Jero klian. Riki pering nak panggungnya pun misi karpet, kemudian pesu nganggen kaos kaki. Oh, stocking film itu. Buka, buka. Di bawah di stocking. Kén stocking. Meniku. Sing noti kulit batis nih. Yén ci manyelekang klian, mereka memantet. Cang metakon kén ci. Napi? Cang selem, cai putih, cai putih. Kén saktiané putih kéné selem. Petakon jero klian dulu. Saktiané putih. Saktiané putih. Putih itu suci, pasti saktiané putih. Batesné putih sakti. Sakti. Yén sadia saktiné putih, diolas di bawang Gunung Agung meletus. Baru dia mau sakti. Mula putih sakti. Sing unggul cang. Men? Nu saktiané selem. Adi gitu. Yén siap selem, ngidang majunang talu putih. Yén siap putih, ngidang majunang talu selem. Oh. Cang, kétang ci, cang pragina tamplik sepur, nén, sing taén. Sing taén tamplik sepur? Sing. Adi gitu. Di Bali cari ada sepur. Tumben apa klian mereka. Cang matakon, cici. Iya. Apa lulur? Enggak. Apa lulur cine? Waduh, anu muda. Apa? Sekar jagat. Sekar jagat. Muda luwung putih, kulitnya putih. Sekar jagat. Ece, ini apa kadang ci? Apa itu? Rejang Dewa. Ija ada lulur Rejang Dewa. Rejang. Anu né, Sekar Jagat. Sekar Jagat. Rejang Déwa. Rejang Déwa. Rejang. Rejang Renteng. Berdua kulitnya kan Rejang Renteng. Ini Rejang, mbah, kulit bulu patuh. Putih, belang bungkung, belang belut. Om Swastiastu. Apa napi? Ya boleh, enggak? Om Swastiastu. Ada. Om Swastiastu. Eh, bungut dasan, Ci. Cak, lu mau bener ada Swastiastu sing mesaut. Swastiastu. Saurin, saurin. Cak, ya Swastiastu. Bener tuh. Dadi umat Hindu, awak dadi kelian berikan contoh yang baik. Dija ja tepuk, sedang ngudiang ya harus orang. Om, ujarang Swastiastu. Dija ja tepuk. Benar. Sedang ngudiang ya. Harus orang Swastiastu. Harus. Cocok. Jangan cak kecil. Om Swastiastu. Kéngkénang cang né. Lebang. Lebang. Apa? Ya lebang ke setengah basah, setengah kering, Cang. Maksudnya? Celana basah, kepala kering lah. Ayo. Api. Api ini bunyi. Wah, anu ya gitu. Pragina sombong. Awak Pragina umur dengan lender ngaba api ya di sini. Saya api sing lah. Api cing lah api beli pulsa ci sing hilang. Ada. Punya kata konen tukang penenyoe, kemudian blau ngalap kut udah-udah kene. Karena ada apa bilang pulsa gitu. Wah. Wah, apa baru nih? Baru di Jemak. Baru di Jemak. Oh, BB, bro. Ini apa BB? BlackBerry nih. BlackBerry. Ah, BB kuno, patuh awak. BB niku. Ah. Apa tuh? BB. Apa BB? Produk baru. Apa BB? BB. Apa tuh? Black pecok. Ya, ada merek apa, Black? Aku ada, nak kosong peraknya ngelah. Om Swastiastu. Oh, ini. Ah. Ah. Ih, udah misi ngocok. Ah, kéné, anu, ke jero kelihatan misi ginjal, anu. Eh, sing misi sinyal. Bukan si ginjal, lagi ngomong. Swastiastu, inggih, inggih, titiang ayah niki ring kénten. Apa adané? Pring, pring. Ah, ring pring, inggih. Niki Betara Napak Pertiwi. Orang kami. Niki Blau, Pétruk, Pérak, nggih. Rame. Rame nonton. Tiang uga ngigel kénten tanggal 20, 21 lurus ya. Nggih, nggih. Meneng né. Nggih. Adi muliu ngomong mara betakon. Oh, ajak motor nih. Iya, hidup abine apa? Sira iki mara ajak motor. Halo, ngene. Oh, mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Eh, Mak. Bapak, iya, Mak. Mama aja nih. Kono pupuk. Nah, Mak, nyebut ngigen kan mulih ngleklek ke kafe. Ah, I Ngurah. I Ngurah sada mulih, Mak. Aduh, Mak, ada malu, Mak. Ada mulih. Eh, Ngurah kan cucuné apa anaké? Sing. Ban? Cicing jangan. Eh, aduh. Kok sombong? Ngurah adané. Oh, cicingé. I Ngurah. Kurenan ciné. I Jantuk. Kan bangkung ciné. Dewi. Yén cai. Perak. Adi luwungan anak buluk. Eh, kan, Mak. Nama, nama. Mama apa mama? Mama lu, Mak, lu ada papa sing ngayah. Ya mama sing mama, papa lu repot. Nganang kena penyakit mamanya. Sakit mah. Oh, mah, itu mama. Eh, kan, Mak, darang nasi. Tuh bergerak beten pasu nih, Mak. Waduh, seniman sakit gedé, gue. Apa mama sama bergerak? Bergerak. Mau kejang mama sama bedudu. Eh, kan, Mak. Nah, salam cium, Mak. Mbah. Sombong.